mapilang kapabaluan king pamamuklat ning pisambang maragul. E ye kakalingwan ing pamanyulud face mask patse lulwal o munta pisamban. Magdala kong sariling payung nung sakaling muran o mapali kabang manenaya king pila palub pisamban. Mayap nung magdala ka ring sariling alcohol o sanitizer. Bayu ka lungub pisamban, dumalan kang body temperature check. E ye kakalingwang kuanan ing kekayung contact tracing form. Tukian me ing usher kilub, bang ituru na nung nukarin ka malyaring lukluk. Magdala kang sariling panyulat para king pamamilap ning kekang contact tracing form. Mapilan mung parishioners reng malyaring lungub pisamban. Tukian taya ing physical distancing kilub at kilwal pisamban. Panayan tala ding ushers para aduangan deng kekatamung ain. Ala pang holding hands kabang pangadyan ing Ibpa Mi. Antimurin king pamamie kapayapan. Iyatyat la ding aduang gamat o palad para king pamananggap hostya. E la pa mu malyaring uman, apisan, o talnan deng anggang mal a imahe king pisamban. Kaybat ning misa, e ye kakalingwan ibalik deng kekayung contact tracing form. Pangadyan taya ing orasyun, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Ya nasa. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ani ku alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anti ing kingkas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ing Dibino Berbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Ya nasa. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios ning kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti king Ginu mi muring Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Espiritu Santo. Ya nasa. Indung alang musing, keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. King uli ning tanda ning banal a krus. Karing masama kekami, ikabus mu kami, Ginu ming Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Dapat ning kapanisian. Ibpa ning pakalulu, kawangis ning bulagsak a anak, mibabalik ku keka, at ngakung mangamanu. Mikasala ku laban keka, at e na ku mu naman karapat-dapat mayaus anak mu. Kristo Jesus, talapangabus ning meto yatu, manalangin ku kambe ning sisising tulisan, a nu kaninu me pengaku ing paraiso. Ginu, ganakan mu ku king kayarian mu. Banal a Espiritu, sibul ning lugud, kaklis ku keka, kambe ning kapanaligan. Padalisayan me ing pusu ku, at saupan mu kung lumakad antimong anak ning sala. Panalangin king aldo-aldo. Lusuk kakatas-katasan a Birhen Maria, Indu ning kapaldanan, sibul a e matatyat, ilug a maragul a panibatan ning pakalulu ning Dios, gagalangan da ring anghel at pupugayan da ring banal. King mal mung arapan at king maragul a kagalangan, magsakab ya ing alang pasalamat a melalang. Aduan na keka king pakaluluan me ining mamintakasi keka, bakang lungkas a lugud. Kalinis-linisan a Indu ning palpikasala, tula ra ring malungkut, mapanyaup king ganang kaministilan, papasyag kung talasuyu mu ku. Ingatan mu ku't ampunan, ban asuyuan da ka, at apakiabutan ku ing aduan ku kaniting novena. Nung makatula king Anak mung i Jesus, layun makarangal at makaligaya keka. Amen. Kalugud-lugud a Birhen Maria, mitmu king alang grasya, dangalan ding patriarka, masaplalang lalu karela, pupurian da ka at pasalamatan, pauli ning lubus mung kapamintuan, king kautusan ning emperador, miras ka karin ning balen king maragul a kalukan. Beit me ing Ari ning alang angga, bugtung a Anak ning Dios at Anak mu ne man. King metung a mipaimburisan a lukib a nu ya karin ing makiput a lalabangan. Ibat keti kitmuan mung tula ing yatu't banua, diwa at saya ding angeles ampong tau. Pauli ning e paisip a tulang kimtan na ning kalinis-linisan mung kaladua kaniting mapalad a oras. Aduan ku pu keka, lusuk a Reyna, pagkalaman mu kung ditmu man king kapamintuan mu, ba kung apamistulan ing sablang bage king bie iti, at ing lugud a aduan ku kaniting novena, nung makaligaya king Dios at makarangal keka. Amen. Lukluk tamu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karing Galacia. Dapot inyang miras na ing mituldung panaun, ing Dios tinubud ne ing Anak na. Mibait ya king metung a babai, mibait ya king sakup ning batas, ba na lang atbusan ding sasakupan ning batas, at ba na katamung papalyarian mayampun anting anak ning Dios. Bilang katibayan king ikayu anak na kayu, ing Dios tinubud ne ing Espiritu ning Anak ning karing pusu tamu, ing Espiritung mamaus kaya, Aba, ngana wari, Tatang, iti ing makapalyari king ikayu anak na kayu, e na kayu pin alipan pa. At nung ing Dios gewa na kayung anak na, ibie na naman kekayu ing sablang mangaintulit karing anak na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing patawad mu la kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anti ing pamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anti ing pamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anti ing pamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu kami paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. O Indung Birhen Maria, Reyna ning banua't yatu, Indu ning Dios, agparalampu ku king lubus a kapagkumbaban at mung kagalangan, pagyabutan mu sana king pakamalan mung Anak ing grasyang aduan ku keka. Ing pagkalaman mu lang mabie kasalpantayanan ding e bininyagan, isaplala met isilad ing banal a kapulungan, patibayan mu la lub ding Kristiano. Pamiyakat, pamikametung ding manungkulan bininyagan, pakayapan mu la ring salunan, patapangan mu la lub ding magingalu, sampat at damla king panaun. Palakwan mu ing salut, palabungan ing kayatinan a ikasulung ning kabanalan, pamisama king kasalanan, kapagsadyan king kamatayan, lalung-lalu na ing masiganan mung saup at maulagang bendisyun ketang makatakut a oras ning matalik a pamagsulit. Ban king mayubung pamagampun mu ibat banua, anu ka mag-ari, akamtan mi ya, pauli ning pamandikasi mu, ing mal mung Anak, a kagum ning Ibpa, ampo ning Banal a Espiritu, angga king alang angga. Amen. Kagalayan king Indu ning Kapaldanan. Ikang kekeng patulunan, o batuin king kabanalan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing taung mikasala, kinaul nang kasiran na, at ban keta mayatbus ya, ing Dios depat na mu, keka pu Birhen a nuan, karin ya kusang miniral. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Pepabalu nang Gabriel karing Juda ume kapin, ba meng panuanan tambing ing kabuknut nang Isabel. Ita pawa mung tiparan, Mariang kabanal-banalan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Karin Belen, miglakbe ka, ketang bilin memintu ka, aral mu kekami ita, king baking tumulad keka, maragul a kasakitan, kimtan mu ketang lakaran. O Indu ming kapaldanan, king nanumang kasakitan. Lugma karin piramdam mu, busal ding mabanding tau, ditman alang pakalulu, kareta ning manigapu, inya king lual nang balayan, karin ako miglayunan. O Indu ning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ketang templu me dinaun, king Dios ing kekang pungul, piramdam mu at pigmalun, itang ula nang Simeon. Dapot ing Dios, lub na ngan ing lub mu, metula ne naman. O Indu ning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Maragul a lungkut sakit, inyang kabud ya mewaglit. Ing anak a kekang beit, penintun ye ikong Jose, king templo ye atuklasan, tuturu ketang katutuan. O Indu ning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Imasdan da ing doktrina ning Berbo ipanaral na, ing panun king lasa na, dimdam mu makalapit na, itang kekang karaingan, pawangang kapagkumbaban. O Indu ning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Pinintangan dang aske na, Jesus ing pangatau na. Pinluran at bitbat de pa, pawa nang pibata ita. E minulad katayaman, ing Korderong mamuasal. O Indu ning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Pepasilad da't pigisan, ing bagsik da at sengilan. Detang tutung tampalasan, kang Jesus dongan pemisan. Purian taya't parangalan, ing menatbus kasalanan. O Indu ning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na, ing pamamatbat da keya. Tikban da itang lupa na, ketang basan a pupura, at saka re pitunganan, koronang suksuk ketinan. O Indu ning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Kukulyo lang ulit-ulit, at aduan da detang suki. Ngara alang pangapildis, i Jesus mate yang pilit. Ing Ginu kanita naman, e bubulad katayaman. O Indu ning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ing pastul pangabihag na, ring obehas misalbag la. Pibatan nang sakit lasa, uli ning kekatang sala. Itang keyang kasakitan, sukat tang panimbitanan. O Indu ning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ing king sala ta mengabus, lubus ya't sugatan lubus. Birian nang mipaku king krus, uli ning sinta na't lugud. E pasabing kalumbayan, king nanumang kasakitan. O Indu ning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na, ing sakit na ampong lasa, migwagi yang alang angga, i Jesus ing kaladua na. Tangisan tamu't sisian, ing depat tang kasalanan. O Indu ning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Kanitang subli yang mie, pepatilip yang kiwase. Keka pu, Birhen a sugi, ing tula mu alang anti, ing sala at kaligayan, Ginu, keka pung tengalan. O Indu ning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Panganap na't miyustu, ing 40 aldo, pepaitas ne pin tutu, banua i Jesucristo, ikit da iti't tengalan, ding apostoles ilangan. O Indu ning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ikang reyna keti yatu at king banuang imperyo, ing luklukan mung trono, matilo yang e mu nanu, mabilug a kabinagan, ikang keyang patulunan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang kekeng patulunan, o batuin king kabanalan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Daun, kanuanan ampong kalinis-linisan a Indu, Birhen Maria, santungan ding palpikasala, tula ding malungkut, kapaldanan ding salunan, akilala ra ka sana Ginu, tuyag ing saup mu, ring anggang magkasusi king pamansag mung de los Remedios. Ipanalangin mu kami, Birhen a makanono karing salunan. Ba mi lang apangintuliran na bangnan ding pengaku nang Kristo. Manalangin tamu pu. Aduan mi pu keka, O Dios a Ginu mi, king ipagkalam mu karing talasuyu mu, ba ming akamtan ing makaparating kabanalan king kaladua ampong katawan. At king uli ning maligayang pamamilatan na ning kanuanan at kalinis-linisan a Birhen Maria, mikabus kami sana kaniting kasalukuyan a kabiguan. Ampong apakyabutan mi ing ligayang alang angga. King uli nang Jesucristong Ginu mi, a mabibie ampong mag-ari, kambe mu ampo ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin tamu pu. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung. O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pu pisawili ing aklis mi keka king kaguluan mi. Nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Ipanalangin mu kami, O Nuan Birhen de los Remedios. Ba mi lang apangaintuliran a bangnan ding pengaku nang Kristo. O Dios ning pakalulu, pakiramdaman mu la ring panalangin ding alipan mung peparangal kang nuan alipan mung i Maria, antimong Indu ampong Reyna. Pagkalam mu sana, king kapamilatan ning grasya mu, ing asuyuan da ka, ampo ding kapara ming tau keti king yatu, layun kami sanang matanggap king alang angga mung kayarian. Iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin kang Birhen de los Remedios. Kanuanan a Indu, Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ngening aldo iti, lalapit kami keka, ban aduan ing ayuda mu at kasaupan mu. Antimong metung anak a pupulayi karing gamit ning ima na, manintun kasangawan, lugud at lingap. Suluan mu kami, ban manakit kaming remedyo karing problema mi, ban mika kapayapan kami karing pusu at kaisipan mi, ban mika katahimikan la ring konsensya at kaisipan mi, pauli na ning kamalayan mi, king abayan mu kami, king pamanantabe mu, maglakbe king mayap a dalan, papunta kang Jesus. Ipanagupu mi king Anak mu, ing grasyang tutu mi nang kailangan, layun ipanalangin mu kami, ban minsan a aldo, akua mi yang asamban ning Dios, king banua, kambe mu mangga man king alang angga. Amen. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ning mapamakalulu, uling malugud ka kekami. King Ibpa, ipamilatan mu kami. Panalangin kang Santo Cristo del Perdon y Caridad. O Jesus a mipaku king krus, pauli ning lugud mu king tau, at bunga ning pamanupad mu king kaburian ning Ibpa mu, at dininan sikanan ning Banal a Espiritu, Aduan mi keka ing pakiramdaman mu ing panalangin ding taung manigapu at manyawad kapaldanan keka, a babansagan dang Santo Cristo del Perdon y Caridad. Aduan mi iti king lagyu mu, king kapamilatan ning Banal a Espiritu. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ming mapamakalulu, uling malugud ka kekami. King Ibpa, ipamilatan mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. O Indu ming Virgen, kekeng patulunan, ikang minie tula ampong kapayapan, ing Indu ming balen kekeng lalawigan, uling kalimun mu karing sablang dalan, ding baryos at puruk karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. Ding sablang pisamban ampon ding bisitas a kekang delawan, o Virgen a maslag, ding anggang memalen pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat. Kasalpantayanan, miunlad, milaplap, ing pamikalugud agad linaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng aus. Iligtas mu ke at ikabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. Bilang balayan a mitipun para kaniting kapagmasusyan, pakisabi mi pu, pakasiguraduan na isulat karing kekatamung contact tracing forms ing kumpleto ampong updated a detalye. Ding kekatamung seat number, pakapaskil la king lalam da ring kekatamung luklukan. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mitipun tamu pu ngeni, ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud at mapamakalulung Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat la pu ding makatuki. Pasalamat la pu ding mag-sponsor para king kalima nang novena parangal kang San Nicolas de Tolentino, Mrs. Heralina Hokaday, Mr. Virgilio Dimalanta. Antimurin king kapasalamatan da pu di William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Ruby Santiago and family, Rogelio Jr. and Filipina de Guzman and family, Bucarlas family, Mendoza family, Roque family, Pangan family, Mr. and Mrs. Ludovico Dimalanta, Bernard Manusig and family, Chema Medina and family, Ronald Jimenez and family, Raul and Wilma Alvarez and family, Let Sival and family, Rose Lalo and family, Pat Dungca and family, Marie Chris Ramos, para king anibersaryo ning karelang kebaitan, Purificacion Tanglao, Diosdado Tanglao, Judy Ann Corrado, Dilion Eugenio, Alex Eugenio, Rodolfo Dizon, para king pisikal ampong espiritual pamisalamat nang Uncle Pete Nepomuceno, Apong Pio and Imang Auring Bituin and family, para king kapaldanan, pamikatawan ampong espiritual nang Carlos Galvan, para king kayadwanan da at pamantabe ning Banal Espiritu da ring pamilya at kakaluguran nang Father Noli, Father Meg, Father Mark and Father Marvin, Miss Maria Teresa A. Laos and family, Vicky Manalili, Jeline Celso, Gladys Sinclair Cochon, Doctor Gemaline Gueco, Rodolfo and Vice Governor Lilia Pineda, Nanay Pineda and family, Governor Dennis and Yoli Pineda, Pineda and family, Rosel Pineda, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Vitug and family, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Noel Manangkil, Evangelina Manangkil, Mary Ann Aquino, Dave and Gia David and family. Para king malalagwang kapaldanan dari Father Elmer Simbulan, Sister Agnes Goyena, OCD, Father Homer Policarpio, Sel Timbol, Herminia Reyes, Billy Matthews, Luther Matthews, Samuel Ethan Sagun, Alan Bolio de Guzman, Jocelyn de Malanta, Luz de Malanta, Nicolas Mercado, Aquila Maddox Rivera, Grace Kayanan, Francis Teresa Dizon, Bernie Rosal Wardolf, ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Most Reverend Oscar Cruz Didi, Monsignor Eugenio Mercado Jr., Monsignor Andres Serrano, Monsignor Odon Santos, Monsignor Francisco Lansang, Monsignor Rustico Cuevas, Father Venancio Samson, Father Jesus Mariano, Father Leobardo Montoya, Father Lorenzo Sarmiento, Father Herwin Bulaon, Monsignor Cosme Bituin, Monsignor Andres Bituin, Jose Joaquina Bituin, Francisco Di Choco, Sosimo Di Choco, Diosdado Di Choco, Antonio Dizon, Lourdes Dizon, Levi Laus, Engineer Jun Tiatco, Alfredo Chow, Chua Tang Eng, Yao Bung Keng, Edward Yao, Santiago Thay, Antonia Reyes, Maximo Chow, Simeona, Cecilia, Lolita, Abraham Tayag, Sonia Umandal, Sofia Suarez, Jose Sensing Suarez, Seferina Meneses, Casimiro Meneses, Chito Reyes, Reynaldo Reyes, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilia and Santiago Gonzalez, Juanito Belicario, Fernando Barrameda, Redentor Magat, Teresita Wilkerson, Doctor Ruben Guzman Henson, Eloy Antonio, Benaventura Cruz, Misael Presas, Sherilyn Paras Antonio, Pasencia de los Reyes, Teresita Camaya, Teresita Punzalan, Fernanda Camaya, Jose Camilo J. del Rosario, Attorney Ricardo Bermudo, Amando Nicdao, Estrella Nicdao, Raymond Cochin, Norma Cojin, Raymundo Cojin, Felix Chan, Nathaniel Chan, Maria Belen Co, Conrado and Estrella, Edgardo Ermelo, Efren Sr., Elizabeth and Bienvenido, Evangeline Macarayo, Eugenio de Malanta, Filemon de Malanta, Lucero Bie, Juana Bie, Jose Bie, Angelina Mercado, Serafia Mercado, Vicente Guasis, Teresita de Malanta, Angel Tan, Pastora Tan, Vicente Roque, Erlinda Santos, Marcia Mendoza, Lola So Obsun, Rosario Rosal, Aureliano Rosal, Rodolfo Rosal, Reynaldo San Pablo, Choli Villacorta, Antonio Lorenzo, Consorcia Lorenzo, Antonio Lorenzo, Patrocinio Cordero, Ana Bondoc, Josefina Cordero, Michael Cordero, Narciso Concepcion, Marcelo Pineda, Juliana Pineda, Elmer Iperio, Bernardo Manalo, Lilay Manalo, Ernesto Manalo, Jose Gintu, Lolita Gintu, Roselyn Alfonso, pangadi tala ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu, ya pin i Reberendo Padre Mark Christopher M. De Leon. Lawan mu maging tapat ka sa king kekang kasunduan. E mu kakalingwan ing bie ring kekang pakalulu kapilan man. Talakad ka, O Dios, ipamingwa mu ing kekang piamanuan, ganakan mu ing kukulisak ding kekang kasalang. Anting metung a balayan ning Dios, makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu na ning Sabat, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, kaniting aldo, miyayaliwang sapin-sapin a kapagmasusyan ing kekatamung gaganakan. Gaganakan tala ring kekatamung pamagsadya king daratang nang kafiestan ning Virgen de los Remedios ampo i San Nicolas. At antimurin kaniting aldo, metung yang kapigaganakan king kafiesta nang Santa Madre Teresa ning Calcutta. Ipanalangin ta king Ginu na sana, kapamilatan ning karelang panalangin at merito, itamu man, tukyan da katamung lugud at tuki karing batas, papanatilian king bie antimong metung a talasalpantaya. Para karing sablang oras a kinilus tamung anting malamarine apostol, e makibalu karing kasulatan, alang daraptan ban aremedyo iting kakulangan a gelingan, at pauli ning maralas e taya pepabanalan mitmung tula ing aldo ning Ginu. Aduan ta ngeni ing kapatawaran king Dios. Yagkas ta ngeni miyagnan-agnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala ku bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanyawad ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king mahiwaga mung pamitalaga, ing kekang Iglesia kailangan yang makirake king kasakitan nang Kristong kekang Anak. Ipagkalub me ing espiritu ning kapibabatan at lugud karing liligaligan da, pauli ning kasalpantayanan da keka. Ban keta, parati lang maging tutu at tapat a saksi king pengaku mung bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari, kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. King uli yu, kakung kapatad, makapagsalita ku tungkul kekaming Apolos. Ginamit kung alimbawa para kekayu ing tungkul kekaming adua, ban abalu yu ing buri nang sabian ning kasebian. E kayu lulwal king pisasabian, e ne sukat kampian ning ninuman ing metung a tau at pikisaman ing aliwa. Ninu ing minye kapaintulutan ban magmaragul ka? Nanung atyu keka a e mu mo sa tinggap king Dios? Bakit magmaragul ka? Balamu mo ing atyu keka e ibat king Dios. Mabandi na kayu. Ing sablang bage kailangan yu, atyu na ngan kekayu. Ari na kayu pala, ikami ali ke pa. Wa, kaburi ku nung ari na kayu pin. Sana ban kanita maging ari keng kayabe yu. Uling king pamalak ku, ikaming apostol, pinili na ke ning Dios ban maging pekamababang dili karing sablang tau. Miyatulan mate arapan na ning publiku at antimong pialben para karing sablang anghel at ding tau. Meging mangmang kami alang-alang kang Kristo, dapot mangabiasa kayu tungkul kang Kristo. Maina kami, dapot mangasikan kayu. Melibak kami, dapot miparangalan kayu. Angga kaniting kaurasan, danupan kami at mawa, halus ala keng isulud, mangatampalasanan kami, alang tuknangan, magobra keng alang patugut, ban e ke mate danup. Panuanan mi la ring tau neng panyumpara kami. Mibabata kami neng panasakitan da kami. E ke makibat marawak a amanu neng lilibakan da kami. Mengari kaming basura keti king yatu. At pekamababang uring tau angga kaniting kaurasan. Susulat ku iti e ban pakarinayan da kayu, nune ban ituru ra kayu bilang anak kung pakamalan. Agyang mika 10 kayung libung maestro tungkul king pamibie-bie Kristiano, atin kayung metung mung tata, maging tata yu ku king pangayagum yu kang Kristo Jesus, king kapamilatan ning pamanaral ku kekayu king mayap a balita. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya. Makatuliran ya ing Ginu king sablang dapat na, at malam karing sablang dapat na. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya, karing sablang king katutuan mamaus keya. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya. Pagkalub na ing kapagnasan da ring sablang makitakut keya, pakiramdaman na naman ing dalung da at iligtas na la. Ingatan na la ning Ginu ring sablang malugud keya, dapot ding taung marawak, lipulan na la. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya. Parati keng pupurian ing Ginu, pabustan ing metung ketawan keyang purian ing banal nang lagyu, king kapilan pa man. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya. Alleluia, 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 alleluia. Ing lulugud kanaku, pamintuan na la ring amanu ku, luguran neng Ibpa ku, at ing Ibpa ku at aku, manuknangan ke keya. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Misan a aldo ning Sabat, lalabas ya i Jesus king asikan. Menakdut la ring keyang alagad king trigu, at saka ra lulugusan karing palad da ban gigutan. Ngara ring mapilan a Pariseo, "Bakit daraptan yu ing babawal ning kekatamung batas king aldo ning Sabat?" Pekibatan nong Jesus, "E yu pa wari abasa nung nanung depatan nang Aring David ampon ding abe na inyang meranup la? Linub ya king balen ning Dios, kinua no ring tinape a miyayain king Dios, pengan na la, at saka no dininan ding abe na. Labag king kekatamung batas, ing mangan ya karing tinape midaun king Dios ing ninuman, subali mu ning saserdote." Tiglung na pang Jesus, "Ing Anak ning Tau, Ginu ne ning Sabat." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. King kekatamung bie, nung pagmasdan ye, dakal miyayaliwang batas i meyampang kekatamu. Atin tamung ausan international law, atin mu ring national law, a dapat tamung tukian. King dalan atin tamung ausan batas trapiko. At potang e ka tinuki king batas trapiko, siguradung magulu. Mibubuknul la ring saken, halus e la man kukusad uling e la bisang mipamie, buri da mumuna lang mumunang lagi. Kadua, pwede tamung sabian, agyang naman king pialung ating batas. Basketball, volleyball, o nanumang pialung, deting batas, babie lang kaayusan. Papakit na na tutuki ka, ban mas maging masalese ing mangapalyari. King obra, makanyan mu naman. Kailangan meng tukyan itang guidelines, ban kanita, agawa me at agampanan me masalese ing kekang obra. Kaluguran kung kapatad, kaniting aldo, paganakan na kekatamu ning Ginu, na ing batas atyu la ken ban gawan nang mayan ing kekatamung bie. Ding batas tutukyan la, ban kanita maging manawa, maging masalese ing e gana-ganang daraptan. At migit king sabla, deting batas makauyat la king kekatamung pangatau, king kekatamung pamagmasabal kareng balang metung. Inya, king mebasang ebanghelyo, oyan ing malino nang paganakan ning Ginu tamung Jesucristo, anyang sibianan de ring Pariseo. Pilit dang lalawen itamung batas, e de lalawen itang pamangailangan da reting tau. Pilit da mung lalawan, uling iti ing batas, kailangan tayang tukyan by the letter. Pilit da mung lalawen, uling ikami, tutukyan mi ya by the letter, dapat ikayu, makanyan mu naman. Kapatad, anting mayap a balita ampong paganaka kekatamu, king bie dakal miyayaliwang batas a sukat tukyan. King bie neng minsan, isipan tamu na ustu ta na daraptan, pero ing kutang, apin ba talaga ing tune nang kabaldugan ning kekang tutukyan? Inya, mananasan nang kaniting aldo, kabang ala tamung likat manalangin, magsadya para karing miyayaliwang kapigaganakan da ring kekatamung banal, lalung-lalu na ing Birhen de los Remedios. Mananasan nang tagkilan na katamu pusu't kapanandaman, bang ing ustung pamanupad karing batas yang kekatamung gawan. Uling ing talasalpantaya a tutuki karing batas, mayayakit pamagmasabal. Pamagmasabal karing kaparang tau. At ing pamagmasabal karing kaparang tau, makayamut ya king lugud king Dios. A kibiayan, pepakit karing miyayaliwang bie da ring kekatamung banal, lalung-lalu na ing Birhen de los Remedios, i San Nicolas de Tolentino, at i Madre Teresa ning Calcutta. At katataulian nganang sasabi Madre Teresa ning Calcutta, potang lulugud ka nganang makanyan, lagi mung isipan ing luluguran mu, yapin Jesus. Love Jesus, only Jesus, and forever you will be in love with your fellow men. Amen. Ginung Jesus, pagnasan mu ngan maging apostol ding sablang Kristiano, ing balang metung agpang karing kalam a tinggap na. Itubud me ing kekang Espiritu, ban pasalan at pasiknangan na kami, at ngaming manalangin, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. O mipakung Ginu, maralas pikakarine ra ka. Sasalikut mi man ing kabilian mi bilang Kristiano, tatakut kailian ding makayatung tau. Dinan mu ke sanang tetagan, antimo nung makananu la ring kekang propeta at apostol, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. O mipaligayan a Ginu, Bilalag mu ing pamalak mu dikil king kaligtasan karing kasulatan. Ipagkalub mu king kalupa ning enunko ning reyna ning Etiopia, makatuklas keng metung a Felipe a kapamilatan ding kasulatan, ipalino ne kekami ing mayap a balita, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. O Ginung kekeng talapagligtas, ipagmaragul ming mapipili keng tegawan a babai at lalaki karing anak a mabibinyag, maging ibpa ke sana karing dakal kapamilatan ning pamanyalbag ming kasalpantayanan karing pusu ra, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. O mapamakalulung Ginu, ipanalangin mi la ring sablang e mangiling king banal mung aldo, mipakit sana karela king iti ya ing masayang oras ning pamitipun-tipun ding mikakapatad king bale nang Ibpa ra, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, ausan mu kami ban makirake king obra ning kaligtasan a pigkatiwala mu king dibinung Anak mu. Itubud me kekami ing Espiritu mu, a mibayu karing mataloting 12, papunta karing matenakan a apostol. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing tinape yampang mi keka, tinapeng bunga ning gabun at pipagalan ning tau, a para kekami magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uling king kekang kayapan tinggap mi ing alak a yampang mi keka, alak ibat king ubas at pipagalan ning tau, para kekami magawang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sana reting panalangin at ain a daraun mi. Mananu na sanang ding daralan kaligaligan, pauli ning tapat dang kasuyuan keka, takman da ing tula ning pamakisanmetung king karelang sakripisyu, ketang kang Kristong Anak mu, at atalastas da king ding karelang lagyu, makasulat la karin banua, busal ding karelang pinili mung balayan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. E mu kailangan ing kapurian a ipayabut mi keka, uling iti e makaragdag king kalam mu. Iyampang ming kapasalamatan, kalam ya namang ibat keka. King babie ming kapurian keka, ikami mu naman ing makinabang, at ikami mu rin ing susulung king kekang grasya, kapamilatan ning pakamalan mung Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming ngan magkanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu, o nuan ya. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu, o nuan ya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau. Ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Potang kakanan mi ya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan kekami yang papasyag, anggana king datang ka king kekang ligaya. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Obispo, i Pasiano a kekaming Obispo Emerito, ding sablang pari, relihiyoso at relihiyosa, ampon diakono. Ganakan me ing anak at pari mung i Reverend Monsignor Rustico Cuevas, a inaus mung meko na keti king yatu. Anti ning king binyag, mete ya kambe nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king keyang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen, Indu ning Dios, Indu ning Kapaldanan, kambe nang San Jose a keyang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, lalung-lalu na i San Nicolas at Santa Madre Teresa ning Calcutta, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Ngeni manalangin tamu mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami ikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu, mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Para king organisadung pamagkomunyon, pakisabi pung mayap karing sablang makasadyang makinabang na manatili tamu pung makatalakad at panenayan tala ring kekatang pwestu ring EMDC o pari, para naman karing e makasadyang tanggap king katawan nang Kristo, lukluk tamu pu o siklaud tamu pu. Dakal pung salamat. Mapalad kayu neng lilibakan da kayu at lulupigan da kayu king uli ku, ngana ning Ginu. Tumula kayu at magsaya, uling mika maragul kong ablas karing banua. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapamilatan ning upaya niting sakramento, pasiknangan me king katutuan ning kekang balayan. Saupan mo reng tapat mung tawan a daralan kaligaligan, ban mamusan karing karelang krus king bakas nang Kristong Anak mu, at busal ning karelang kasakitan, matula la sanang mayaus Kristiano. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. So, magsiluhod po ang lahat. Ngayon naman po, sabay-sabay nating dasalin ang Oratio Imperata. God, our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of this virus and to save us from our fears. Grant all this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Sabay yu pu ing tauling bendisyun, atin ku pu request kekayu ngan, na sana pu pangadi yu la pu ring kekatamung kaparian keti king Archdiocese of San Fernando, Pampanga. Uling pangabagya pu, ikutkut mi ya ing kekaming kapatad, i Reverend Monsignor Rustico Coronel Cuevas. Pangsyam na pu siya. In a span from March until now, pangsyam na pari na pu siyang namatay. And in a special way, please pray for the healing of one of our brother priests na naka-ICU ulit, si Father Jun Pabustan. So please pray for us, your priests. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduko yu ring buntuk yu at manigap pu king bendisyun ning Dios. Mananu na sanang ing Dios a panibatan ding sablang grasya, pagkalub na kekayu ing malino pamanalastas king ustu at mayap, at mananu na sanang iyamut na kareng pusu yu ing tune nang kabaldugan ning lugud, ban kanita apakit yu king kekong dapat. At mananu na sanang ing kayang grasya at bendisyun panuanan na kayu, king lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ume na ko king kapayapan. Salamat king Dios. Para pu apapanatilian tamu ing metung a metrung laut king balang metung, pakisabi mi pung manatili tamu karing kekatang puestu, at panayan tala ring kekatamung usherettes. Ituru da pu kekatamu ing ustung dalanan paulwal king kekatang pisamban maragul. Paganaka mi pu na e tala pu kakalingwan babaldug ning contact tracing forms king kauna makakabit lele da ring pasbul. Dakal pung salamat. Mapilang kapabaluan king pamamuklat ning pisambang maragul. E ye kakalingwan ing pamanyulud face mask patse lulwal o munta pisamban. Magdala kong sariling payung nung sakaling muran o mapali kabang manenaya king pila palub pisamban. Mayap nung magdala ka ring sariling alcohol o sanitizer. Bayu ka lungub pisamban, dumalan kang body temperature check. E ye kakalingwang kuanan ing kekayung contact tracing form. Tukian me ing usher kilub, bang ituru na nung nukarin ka malyaring lukluk. Magdala kang sariling panyulat para king pamamilap ning kekang contact tracing form. Mapilan mung parishioners reng malyaring lungub pisamban. Tukian taya ing physical distancing kilub at kilwal pisamban. Panayan tala ding ushers para aduangan deng kekatamung ain. Ala pang holding hands kabang pangadyan ing Ibpa mi. Antimurin king pamamie kapayapan. Iyatyat la ding aduang gamat o palad para king pamananggap hostya. E la pa mu malyaring uman, apisan, o talnan deng anggang mala e mahit king pisamban. Kaybat ning misa, e ye kakalingwan ibalik deng kekayung contact tracing form.